Hallelujah. Praise the Lord. Mahi o le tino sa o polongai Lou afa Iesu ua o malolo ai O lou Atua o le Atua tauavega Malolo ai e ua gafatia i avega E avalaau ma le faatuatua i lou suafa. Lou Atua o le Atua. Praise the Lord. Lou Atua o le Atua whaivavega. Atua o te pese ma whawhetai. Lou alofa ua e manatu mai ai. Ma'i o le tino sa o polongai. Lou suafa Iesu ua o malolo ai. Lou Atua o le Atua whaivavega. E malolo ai e ua mafatia i avega. E avalaau ma le faatuatua i lou suafa. O lou Atua o le Atua whaivavega. Le Atua whaivavega. Amen. Viia le Atua i lenei afiafi. Manaia upu o le pese fai mai, o Iesu, o ia o le Atua fai vavega. A o le tatou polokalame foi lena, lena i lenei afiafi o Iesu o le faamalologa. O le igoa lena o le tatou polokalame o lo o faapena mafai ona avatu i le itula lenei i le 5 i le 6, o Iesu o le faamalologa. O le Atua fai vavega e malolo ai ma'i uma. E leai se ma'i e foi fua i le Atua. Faatuatua, o le a le ma'i o lo o e aafia ai, o a aafiaga, o a foi tugā, o a foi ni faafitauli, e le na o ni ma'i. Amen. E i ai foi avega, e i ai foi saisaitiaga, e i ai foi mea o lo o faapena ona fetuleni mai e fai ma mea ua leai ai sou faamoemoe, na o Iesu lava le faamalologa e le gata o tatou tino, a o tatou agaga. O ia lea e te malolo ai, ou te malolo ai foi. Soonga lenei o tatou polokalame o Iesu o le faamalologa i lenei afiafi, avatu i luga o le alaata o le ola fou alofa tunoa i Samoa e agai atu i luga o le upega tafailagi po o le TV a le Global Kingdom TV. Faatalofa atu tama ia Fiu Alesi, taitai o le Ekalesia, le gata foi lea o le susuga i le Faatonu, le susuga ia Mike Beretta. Viia le Atua, faamalo. Ia, fiafia lava le loto e matamata atu i polokalame o lenei aso. Ia, viia le Atua, faafetai i lana faauuga, faafetai foi i lana faamalologa, ia ma le faaaogaina foi o le tagata ia tumau pea ia te ia lona, lona lava viiga, aua lava, aua lava, aua lava ne i ia te i tatou, a o le viiga e foi i lo tatou Atua. Lenei afiafi, ae le i amatalia le tatou polokalame, o le a taitaiina i tatou se tatalo. Le Atua lo matou Tama, oe lava o lo matou fesoasoani. O lou Agaga Paia e matou te valaaulia, Agaga Paia faamolemole. Afio maia oe ma le agaga o le poto ma le malamalama se i e faamalamalamaina au Afioga Paia. Afio maia, afio maia se i faauu le mea faigaluega. Ae talatala e lou agaga faamolemole i loto ma agaga. Pai atu i se tasi o le a faalogologo mai. O ai foi se tasi o faapena ona matamata mai, le Atua aua ne i alufua. Ae i ai lau faauuga, i ai lau faamalologa, i ai lou manuia, le gata i lea, o le a foi se manaoga matou te le o iloaina Tama, ua na o oe lava e te silafia le loto lena. Pai atu i ai, faamanuia atu oe faamolemole. Tatou ma oe, a faamaeaina, ia tumau ia te oe le viiga o le faamanu ma le faaneetaga e faavavau faavavau lava. Amene ma amene. Ia toe faatalofa atu sa manumalo Iesu Keriso le tatou Alii ma le tatou Faaola. Talitonu ua faamaeaina foi feau ma galuega a nisi, ia o nisi foi o lo o faapena ona faaauau, ia o a foi ni polokalame e le gata o aiga, ia o nisi o ekalesia, tele o ekalesia o lo o faapena ona i ai i fono tatalo, po o ni mafutaga afiafi, po o ni fellowship i afiafi o Aso Lulu, ia agalelei atu le Atua, maua avatu le faamalologa, avatu foi le saolotoga, ia avatu foi e le Atua ni manatu lelei aua polokalame ma faataotoga i totonu o Ekalesia, le gata foi i lea o faalapotopotoga a le fanau a le Atua. Faatalofa atu, toe faatalofa atu, ofo alofa atu i lau Susuga i le Faatonu, Margareta ma le faletua ma le nofo i alo, le gata foi i lea o i latou uma ua mafai ona latou maua mai lenei faasoa i luga o upega tafailagi. Ia, ia faapena ona i ai le agalelei ma le alofa o le Atua. Faatalofa foi i tamatai, tamai a Bishop Elieta Vais, ia, viia le Atua talitonu, ia ua faataunuuina foi maua i motu Salaia, ia pei ona matagofie foi le mafutaga sa i ai nei i Samoa nei, ia tumau pea ia te ia lona viiga, ma ia faatumau pea le faamalologa a le Atua i luga ia te oe Tama. Ia o ai lava se tasi ua faapena ona tatou i ai i lenei afiafi, ia agalelei atu, pai atu, ma faamanuia atu lo tatou Atua. O le tatou mataupu i lenei afiafi o lo o tupa faapena ona maua i le Salamo o le mataupu e 6. O le toe faaauauina o le tatou polokalame i le aso ananafi i le tagi po o le po le po le po o le au aioi a Tavita i le Atua o lona manaoga i le Salamo lea e 6 o lo o faapena ona pei e taulai ai le tagi a Tavita ma augani ai i le Atua. E sana faamamafa ananafi le fuaiupu muamua, ona fai mai le fuaiupu muamua, Ieova e, aua e te aoai mai ia te au i lou toasa, aua foi e te sasa ia te au i lou toasa tele. Ieova e, ia e alofa mai ia te au, auā ua vaivai lava au. Ieova e, ia e faamalōlō mai ia te au, auā ua tetemū lava ou ivi. Amen. O lagona pei ona faamatalatala ai ananafi, o lagona ia ma ogaoga o le, o le, o le, o le, o le, o le, o le saili a Tavita i le Atua pe tagi ai Tavita i le Atua ona e le fia i ai le toasā o le Atua. Ua iloa e Tavita e i ai le mea e tau o le toasā o le Atua ma le toasā tele. The anger of God and wrath of God. E i ai le mea lena. A e le, man, e le, e le fia o inā la, e le o fia nofo ai Tavita, e le fia oo i ai Tavita, leaga e malamalama Tavita i le toasā o le Atua. E leai se tasi e mafai ona faafesagai ma le toasā o le Atua. Lea na tau talatala atu ananafi. A o le manaoga o Tavita pei o fuaiupu lona lua na fai mai, Ieova e, ia e alofa mai ia te au. E manao Tavita i le alofa tunoa o le Atua po o le grace of God. O le mea lea lea e manao ai Tavita, e le fia oo i le toasā o le Atua, ae fia manao e i ai le mea e tau o le alofa tunoa po o le grace of God. O nei la, lea na tatou talatalanoa ai ananafi, o i nei la, pei e faamamafa pe faatele le tatou faasoa i le fuaiupu e 4. Amen. E faaauau atu ai le tatou mataupu lea po o le tatou faasoa lea i lenei afiafi. O le mataupu, fuaiupu e 4, e faapea lona faitauina, Ieova e, Ia e toe foi mai, ia e laveai i lou agaga, ia e faaola mai ia te au ona o lou alofa. Toe faafofogafoga, Ieova e, ia e toe foi mai, ia e laveai ia te laveai i lou agaga. Ia e faaola mai ia te au ona o lou alofa. Amen. A e vaai i le, i le fuaiupu, i le faapalagi, e faapea si ona faitau, Turn, O Lord, and deliver me. Save me because of your unfailing love. Amen. E lua mea le manao e ta. A e vaai nei ai, fai mai, i le fuaiupu muamua, fai mai, ia e toe foi mai. Ia e toe foi mai. Ia e laveai i lou agaga. Ia e faaola mai ia te au ona o lou alofa. Amen. A e vaai i ai, o le, e pei o, ua pasi loa, ua alu loa le tagata. O le i, a e alu nei le pasi, ae fa, ae ke alu atu ua pasi le pasi, lea la ua alu. So o oe la le tagata lea e te faatali pasi, afai ua pasi le pasi, o le mea lea ia te oe, o le toe faatali o le isi pasi. Amen. Afai lava la o le a le taimi e sau ai le pasi lea, lona uiga o le taimi foi lena e te alu ai. Ae a once a o le taimi e pasi ai le pasi lea, a o le pasi lea e te manao ai lava, o le pasi lea e maua lou taimi, faigaluega po o se mea e te alu i ai o au fuafuaga, e te moomia lava le toe foi mai o le pasi lea. Ae le o ia te oe la le pule, o lai le ave taavale le pule e toe foi mai ai le pasi lea. Amen. Ae kai faapena le manaoga o Tavita lea i ai. Ua pasi loa le Atua, a o lea e taoto i le Atua, a o lea e taoto i Tavita. O lea i ai i Tavita i ogaoga ia ma tiga ia la te faafesagai ma ia. Amen. A ua pasi loa, ae fai mai le tala a Tavita, ia e toe foi mai, ia e laveai ia, ia e laveai i lou agaga. Amen. Ia e faaola mai ia te au ona o lou alofa. I le faapalagi, e lua upu na e faaaogaina ai, o le deliver and save. Amen. O le faasaoloko, po o le deliver, po o le faasaoloko, po o le aveese mai oe mai le mea lea, o le deliver, o le deliver, o se mea foi lea la e te po, na e te saisaitia ai, ae aveese mai ai oe mai le nofoaga lena, i se nofoaga o lo o i ai se saogalemu ma se saolotoga. Amen. O le save, o le mea ua leai sou faamoemoe, ua leai se faamoemoe fetataiga o le sami, a e malemo, la ua e malemo, o le tagata la le, o lou manaoga, ia laveai mai oe, ua leai sou faamoemoe, a o le manaoga e i ai le tagata e lako e laveai oe. E kai faapena la, le siosiomaga lea ua i ai ia Tavita. Amen. O lea ua saisaitia, o lea ua nofo ua leai sona faamoemoe, ua i ai i le leai o se, o se, o se mea lelei po o ua oti, po o ua i ai le siosiomaga ua leai, ua leai se mea. Amen. Ae fai mai lana tala, ia e toe foi mai e laveai lou agaga. Amen. O le talanoa a Tavita, o le talanoa i le tagata ua oti po ua leai sona faamoemoe. Ae tasi lava le mea lea e faamoemoe i ai Tavita, na o le Atua na te mafaia ona kiliva ia, aumai o ia mai le siosiomaga lea, mai le mai faafitauli ia, mai tiga ia, na le tasi lava le tagata e mafai ona toe faafoia mai ia, na o le Atua. Amen. Pei ona tau faamatala ananafi, o le mea lea i le, i le, i le taimi o le toasao o le Atua, o le taimi lea o le aso, o le taimi po o le aso mulimuli po o toe aso, po o le taimi ua mavae ai lau manava ua e oti, afai loa e te oti, amen. E le i ai sau filifiliga mo oe i le Atua. Amen. Pei ona tau faamatala atu afi, na e talanoa mai le Ioane, Ioane 3 na fuaiupu e 36. Amen. Fai mai o i latou na faatuatua i le Alo, e avatu i ai o le ola. A o i latou uma e le faatuatua i le Alo, fai mai e leai se ola i ai, ae i ai ia te i latou le toasa o le Atua e faavavau. Amen. O le taimi la e to ai lou manava ae te le i faia se filifiliga lelei mo lou agaga. Amen. O i la le taoto i ai mea ia. Amen. O i la le taoto i ai faafita le tagi lea, le i ai Tavita. Amen. Ua oo le taimi ua pei o le ata lea e taatia mai, o le toe taimi po o le toe aso o le tagata. Ae ua vaai atu ua leai se faamoemoe, fai mai, ia e laveai mai lou agaga. O le taimi lea, o le taimi lea o le faamasinoga, o le faamasinoga o agaga. Amen. E le o le, ua mavae le tino, lea tatou te i ai, ona oti loa le tagata, e le tu la le tino i le taimi o le faamasinoga a le Atua. O le agaga o le tagata e tu i le faamasinoga paia po o le faamasinoga tonu a le Atua. O i la i le taimi lea, lea la e tagi ai Tavita, ma manao ai Tavita e le fia oo i le toasa o le Atua, lea e faamatau, e iloa e Tavita e le o se mea lelei, e le o se mea e mafai ona toe aumai ai o ia mai fafo pe a oo i ai. Lea fai mai ai le fuaiupu e 7, fai mai, ua fole ou mata ua tiga, ua ou mata, ua ou mata toeaina, ona o e ua faasaua mai, luga atu fai mai, ua ou lailoa i lou oi, ua lolofia, ua lofia lou moega i po uma lava, ua se vai le mea ou te moe ai i ou loimata. O faafitauli ia ma tiga ia ma aafiaga o le tagata o la e iloa e le mafai ona faasaoina lona agaga. Amen. A o i la, le tagi ai Tavita fai mai, le Atua, laveai mai, laveai mai, faaola mai lou agaga. I le fuaiupu e 5 fai mai, auā e leai se manatu ia te oe i le oti, oi, auā e leai se manatu ia te oe i le oti. O ai ea se vivii atu ia te oe i le tuugamau? Amen. O lea e faamatala le fuaiupu e 5, o le taimi lea e te oti ai, ua le toe i ai lava se faamoemoe o luma o le taimi o lou soifua a o e ola i la le tino, o i lea e fai ai lau filifiliga. A o tua atu loa o le oti i luga o le tuugamau po o totonu o le tuugamau, fai mai e leai se isi e toe manatu atu ia te oe. Uiga na o lea manao i le Atua, e leai se taimi e toe fai ai se filifiliga. E leai se taimi e toe fai ai sau filifiliga mo le Atua totonu o le tuugamau. O le taimi e te ola ai ma le taimi lea tatou te feola ai, o i ina e fai ai lau filifiliga tonu ma lau filifiliga lelei. Amen. O lau filifiliga la lea, a oo loa le taimi o le, o le, a oo loa le taimi o le, o le, o le faamasinoga tonu a le Atua, lea ua tulai ai lou agaga, o i la le i ai le mea lea. Amen. Ua lea tautalatala e, e Tavita, fai mai, e leai se se manatu atu ia te oe, o le a le uiga, o lea e taumomoli e Tavita, e leai sau filifiliga i totonu o le tuugamau. Afai e te le i filifili mo le Atua, pe ke faatuatua ia Iesu Keriso, pei o le Ioane 3 fuaiupu 16, Ioane, Ioane muamua fuaiupu 36 fai mai, auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumai ai lona atalii e toatasi ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia. So tagata uma e faatuatua i le Atua, latou te le fano, a o le fano lea, o le aso lea o le toasa o le Atua. Amen. Fai mai le gata, e le toe manatu atu se isi ia i le Atua, ae leai foi se isi e toe vivii i totonu o le tuugamau pe a oo i le taimi e oti ai. Amen. Ia viia le Atua. O le mea la lena lea e tagi ai Tavita pe sa'i ai Tavita pe na tau faamatala ananafi. E le o tagata ia e amio leaga ia Tavita, ae o le e le manao Tavita e oo i le mea lea e tau o le toasa o le Atua. Amen. E le fia oo Tavita i le toasa o le Atua. E fia i ai Tavita, e fia i ai Tavita i lalo o le alofa tunoa o le Atua. Amen. A o le mea le i le fuaiupu lea e 4, fai mai, Ieova e, ia e toe foʻi mai ma ia e laveaʻi i loʻu agaga, ia e faaola mai ia te au ona o lou alofa. A e vaai i le fuaiupu lea, pei ona tau faamatalatala atu, o lea ua alu loa le tagata, a lea ua toe valaau atu, ua toe valaau atu, pe mafai ona toe fo'i mai, mai. Ia e toe fo'i mai. Lea ua pasi, ua leai se faamoemoe, a lea ua toe o le naunautaiga, toe fo'i mai. E toe fo'i mai e laveai o ia, le gata e laveai ma faaola o ia, a o le mea sili na taua lea e, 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 e taumafai Tavita e momoli mai. Fai mai, ia e, ia e faaola mai ia te au, ona o lou alofa. A e vaai le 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 Tusi Paia Palagi, o lo o faaaoga ai le upu unfailing love. O le alofa e le mafai ona fo'i pe po o le alofa e, e le mafai ona faatuaoia, e le fail. Amen. Unfailing love. E le mafai ona o le alofa e pei ona tau faamatala ananafi i le upu lea o le grace, o le alofa e mafua mai ona e le mafua mai ona o sau mea lelei na fai. Amen. E le mafua mai ona o lua sootaga, se lua sootaga ma le tagata. E le mafua ona ua e faia se mea lelei i le tagata lea. Amen. A o le grace o le Atua, e na mafua o le Atua lava ia. La e faamatalaina pe tau faamatalaina i le upu o le unconditional love, o le alofa e leai se sootaga, e leai sona mafuaaga. A o le alofa lea o le Atua e alofa i le tagata. O ngā la, le manao ai Tavita e toe fo'i mai le Atua, e toe momoli mai, e laveai ia i le mea lea e ta'u o le grace o le Atua, po o le alofa tunoa o le Atua. Lea e faamatala i le Tusi Paia Palagi i le version lea ou te faitauina atu pei ua le International Version. O le unfailing love, o le alofa e le mafai ona toe ona faafitia. O le alofa e le to'i e e e alualu pea, e le mafai ona fail, pe mafai ona tuumuli. O le alofa, o le a lava e e naunau lava pe e fo'i mai lava. Mea na lea e tagi ai Tavita, e fia nofo ai, e fia maua e Tavita le mea lea e ta'u o le grace o le Atua po o le alofa tunoa o le Atua. E ui lava na pasi, ae taga mana'o Tavita pe tagi Tavita i le Atua, faamolemole, faaaoga ifo lou alofa tunoa se i e sau e laveai ai iaʻu ma e faaola ai ia te au. O a mai oe i lenei afiafi? A e vaai atu ua vaai ifo i lou tagata ua leai sou faamoemoe. A e vaai ifo foi, afai foi e taoto i se ma'i, le vaai atu ua fai mai fomai o lo o ua faitau aso, faitau taimi, faitau itulā, ae a, o lou manatu ua pasi le Atua. A o se manaoga foi ia te oe na e tuu ai i le Atua vaai atu lava ua toetoe lava ina uma atu, ua oo i le aso. Amen. Fai mai Tavita, fo'i mai. Fo'i mai. Fo'i mai e laveai ma faaola ia te au i lou alofa tunoa. Ae a oe? La valaau i le Atua. Faamanatu i le Atua lona alofa tunoa. O lou alofa tunoa lea ou te ola ai. O lou alofa tunoa lea ou te malōlō ai. O lou alofa tunoa lea ou te mafai ai. Lea e tagi ai Tavita. Ae vaai le Salamo le e ono. E matuiā foi ma matautia mea maogaoga mea lea ia ia Tavita. Fai mai e moe i, fai mai o lona moega e matuai lilofia i le vai, i le faapalagi o le float. Lona uiga e opopea le moega. A o le moega lea, O fai mai e lilofia i le vai, ae fai mai e ona loimata e le matū i le pō atoa. E le o se vai la le float ai ia le moega o Tavita, o loimata o Tavita. Le ogaoga lea, lea ua oo i ai Tavita. Le matautia lea o tigā ma le popole o le loto o Tavita, lea fai mai, ua tetemu ou ivi, ua fole ou mata, a ua o ou mata foi, ua mata toeaina. Aisea? Ua i ai le popole, ua i ai le stress. Amen. A lea fai mai, ua leai se faamoemoe, ae fai mai, ou te toe valaau atu, ou te valaau atu e toe foi mai. Foi mai se i laveai au, faaola au, ae faaaoga ai, ae faaaoga mai lou alofa tunoa. Amen. E le o se lelei o Tavita lea e taumafai Tavita e mafua ai ona toe foi mai le Atua. E le o se amiotonu a Tavita lea e valaau ai Tavita e toe foi mai ai le Atua. Amen. No, nothing. Leai ma se amiotonu. O le tala a Tusi Paia fai mai o le tatou amiotonu e pisipisia pei o le ia o le mai. E leai foi se amiotonu a Tavita. Tasi lava le amiotonu, na o le Atua. Amen. La la iloa e Tavita, e leai sana amiotonu, o ia o le tagata agasala, a e tautino ia Tavita. Fai mai o au o le tagata agasala. Ae pau lava le mea lea e valaau ai Tavita ma faamanatu i le Atua, e ui ina ona leaga, e ui ina agasala o ia, e ui i mafatiaga e i ai, ae na te valaau atu, manatu ifo i lona alofa tunoa. Amen. E faapena foi se manatu po o se feau molimoli mo oe i le afiafi lenei. Lou aiga e le mafai ona tatou tutū i le toasā o le Atua. O le toasā o le Atua e i ai le mafuaaga e ala ai ona oo mai le toasā o le Atua i le tagata. Ae a tatou lagonaina le alofa o le Atua, pau lava lena o le mea e tatou te valaau ai i le Atua pei ona valaau a Tavita. Fai mai, ia e foi mai e laveai ia te au ma faaola ia te au i lou alofa tunoa. Amen. O le alofa tunoa o le Atua. Praise the Lord. Tatou matamata la i le afiafi nei, i nai scriptures o lo o faapena ona talanoa mai ai le Atua i le alofa tunoa po o le grace. Amen. Faa tatou matamata i le mai le tala i le Roma, Roma e 5 lona fuaiupu e 21. Praise the Lord. Roma e 5 fuaiupu e 21 e faapea lona faitauina. O lenei e pei ona malo o le agasala e oo i le oti, e faapea foi ona malo o le alofa tunoa o le amiotonu e oo i le ola e faavavau i lo tatou Alii o Iesu Keriso. Amen. Fai mai a agasala le tagata, o lona iuga o le oti. Fai mai, o le agasala e oo ai i le oti. Amen. Lona uiga, o le toasā lea o le Atua o le oti. E fai ai le faamasinoga tonu a le Atua. Ae fai mai le tala, e fai mai, a o le alofa tunoa o le Atua, po o le amiotonu a le Atua, e oo ai oe i le ola e faavavau. A o ai, o ai mafua, o ai ona le amiotonu lea? E le o se amiotonu a Tavita, po o se amiotonu a oe, po o se amiotonu a au. O le amiotonu a Iesu Keriso na maliu i luga o le sataua, faamagaloina ai oe, faamagaloina ai au, ae tatou maua le mea tau o le alofa tunoa. Pei ona tau faamatalaina o le alofa tunoa, o le alofa lea e le mafua mai ona o se mea a oe po o sau galuega faatino, ae o le alofa o le Atua na afua ai. Na afua ona o le alofa o le Atua. Tatou te le maua le alofa tunoa lea ona o se tatou faatinoga po o se tatou mea na fai. Amen. O le alofa tunoa o le mea tupatino po o le mea totino lea a le Atua na ia faia mo le tagata, na ia faia mai a lava ia te ia i lona alofa i le tagata. Amen. Lea la e fai mai ai, ua tatou i ai le alofa tunoa o le Atua ona o Iesu Keriso. O le amiotonu a Iesu Keriso ua mafai ai ona tatou maua le ola e faavavau. Pei ona tatou faamatala, pei ona ou fai atu muamua, e leai sa tatou amiotonu. Ae ua mafai ona tatou tau amiotonuina i tatou ona o Iesu Keriso. O le amiotonu la lea Iesu Keriso, ua tatou oo ai i le ola e faavavau. Amen. That is grace of God. O le Roma e 6 fuaiupu 14 e faapea lona faitauina, auā o le pule a le agasala ia te outou, auā ua outou le nofo ai i le Tulafono, a o le alofa tunoa. Auā e le pule le agasala ia te outou, auā ua outou nonofo i le Tulafono, a o le alofa, auā ua outou le nonofo i le Tulafono, a o le alofa tunoa. Koe faitau, auā e le pule le agasala ia te outou, auā ua outou le nonofo i le Tulafono, a o le alofa tunoa. O le taimi e ke e tautino ai a Iesu Keriso, o ia o le alo o le Atua, o ia o lou alii ma lou faaola mai, o le gutu e tautino ai, o le loto e tautino ai, talitonu ai, e oo mai ai le ola. A o le ola lea mai ia ai, mai ia Iesu Keriso. Ua tatou le toe nonofo ai la le Tulafono, leaga o le Tulafono pei ona fai mai, e taui le mata i le mata, e taui le nifo i le nifo. Amen. O le oti lona iuga, ae fai mai, o le alofa tunoa ua tatou i ai lea, ua tatou i ai. Amen. Ua tatou agasala, sa tatou agasala, ae ua faamagaloina i tatou e ala iā Iesu Keriso i le taulaga sa ia faia. Amen. Tito e 2 lona fai, Tito e 2 fuaiupu 11. Praise the Lord. Tito e 2 fuaiupu 11. Auā o le alofa tunoa o le Atua na aumai ai le olataga. Ua faaalia mai lea i tagata uma lava. Toe faalogo, auā o le alofa tunoa o le Atua ua aumai ai le olataga. Fai mai, auā o le alofa tunoa o le Atua ua aumai ai le olataga. O le mea tau o le olataga, salvation. Amen. E le o se mafuaaga ona ua lelei sau amio, lelei sau amio. A o le aumaiga o Iesu Keriso, o ia lea na toe momolia mai le olataga. Manatua sa tatou i ai i le oti ma le faafanoga e faavavau e mafua mai ina ua pau le tagata. Ae ina ua toe saili mai le Atua e pei o le tala a perofeta ma amata mai ai i le taimi i le tala a le Kenese ina ua pau le uluai tagata. Na folafola mai ai le Atua, ae momoli mai ai e le Atua lona alo pele o Iesu Keriso, na momoli mai ai ina ia tatou maua le olataga. O le olataga la lea, na mafua ona tatou maua ona o Iesu Keriso. O lona soifua na ofoina, na maliu ai ma faasatauro, na tauagasalaina ai o ia, ina ia tatou toe maua le ola lea. Amen. Manatua i le taimi o Atama Eva ae le i agasala tagata, sa i ai le ola lea, sa i ai le mea tau o le ola e faavavau. Amen. Ae ina ua agasala tagata ma tuliesea Atama Eva, fai loa ma le faasalaga, e oti le tagata. Le oti la lea na nonofo ai le, sa i ai le, le ia na i ai le lalolagi. Ae ina ua afio mai Iesu Keriso, sau loa, faia le olataga, tatou te ola la i le tino, a ua i ai lo tatou faamoemoe ola. Lea i ai le mea tau o le olataga. Amen. Afai la na e tautino pei o le tala a Ioane, fai mai o latou uma na molimau o Iesu Keriso o le Alo o le Atua, fai mai na te avatu i ai o le manuia e taua ai latou fanau a le Atua. Le gata i le taua fanau a le Atua, ae fai mai e le fano lava se tasi e faatuatua ia te ia, ae maua e ia le ola e faavavau. Le ola e faavavau lea, that is salvation. O le faaolataga lea a le Atua i le tagata ua mafai ona liuliuina lona loto, e le fia oo i le toasā, ae fia nofo i le ola e faavavau po o le alofa tunoa, i lalo o le alofa tunoa o le Atua. Amen. Ioane muamua fuaiupu e 16. Praise the Lord. Ioane muamua, fuaiupu 16, 17. Ioane muamua, o lona tumu ua maua ai e tatou lava le alofa tunoa, e faaopoopo i le alofa tunoa. Auā ua tuuina mai e Mose le Tulafono, a o le alofa tunoa le mea, ma le mea moni, mai ia Iesu Keriso lea. Amen. Toe faalogologo. Faafogafoga faamolemole. O lona tumu ua maua ai e i tatou uma le alofa tunoa. E faaopoopo i le alofa tunoa, auā ua tuuina mai e Mose le Tulafono, a o le alofa tunoa ma le mea moni, mai ia Iesu Keriso lea. The fullness of God. O le atoaga o le Atua, lea ua momoli mai e Iesu Keriso. Amen. A o le momoliga mai e Iesu Keriso lea, o lea e aumai ai po o lea e ʻaui mai ai le alofa tunoa o le Atua. Fai mai o lona tumu, the fullness of God. O le atoaga o le Atua ma le finagalo o le Atua, lea ua momoli mai ai iā Iesu Keriso, e sau se i toe laveai le tagata pei ona tau faamatalaina i le Tito. Lea la o le tumu lea o le Atua, lea ua sau mai Iesu Keriso, e le i faapea na sau Iesu Keriso e leai se mea. Amen. O le atoatoa o le Atua, na sau mai ia. E le na ona sau o lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. No. Sa sau ma le atoaga, the fullness of God. Na sau ai ola ai faale-tagata. A o le atoaga o mea ia, o le momoliga mai lea o le alofa tunoa o le Atua i le tagata ma lona faamoemoe, aua ne i oo i le oti. A ia laveaina mai o ia mai le Tulafono. O le Tulafono lea o le oti. Amen. Ae afai e te salamo ma e faatuatua iā Iesu Keriso, ona tatou le nonofo lea i lalo o le Tulafono, a ua ufiufi tatou i le mea tau o le alofa tunoa. Le alofa tunoa lea o le Atua, e le mafai ai ona tatou oo i le toasa o le Atua, ae tatou i ai i lalo i ona aao o le alofa tunoa. Amen. Ia viia le Atua. Korinito 12, a mo 2 Korinito 12 9. 2 Korinito 12 ma le 9. Amen. 2 Korinito mataupu e 12 fuaiupu e 9 e faapea ona faitauina, ona faapea mai lea o ia ia te au, o lenei, aua ne i lou nei alofa tunoa e lava lea e fesoasoani ia te oe, auā o le vaivai e faaatoina ai lou mana. O le mea lea e tele ai lava lou fiafia i le mitamita i mea ua ou vaivai ai, ina ia tumau i ou luga le mana o Keriso. Amen. O le o tala lea a Paulo, ona i ai faatolu na taili le, na saili Paulo i le Atua ona o le aafiaga i lona mai. Fai mai o le tui a Satani lea, ua tui mai ai Satani e ti. A oo la le taimi e tui mai ai Satani po o aafiaga o le tino mai o Paulo, fai mai e faigata ona lavatia e Paulo. Lea la e saili atu ai le ia Paulo i le Atua, ae fai mai le tala a le Atua e ala i le musumusuga a le Agaga Paia, fai mai, ua lava lou alofa tunoa. Mai, o lou nei alofa tunoa, ua lava lea fesoasoani ia te oe. Amen. Fai mai, o lou alofa tunoa, ua lava lea fesoasoani ia te oe, a e vaivai. O le alofa tunoa lea, e na te faaatoatoaina ai lou mana, le Atua lea, le agaga lea o le Atua. Fai mai e o le alofa tunoa, a vaivai Paulo i faafitauli e fesagai mai ia, o le mana la, o le alofa tunoa, e iloa e toe malosi ai o ia, ma atoa ai Iesu Keriso. O le a le mea lea e tau momoli mai? O le alofa tunoa o le Atua, lea e momoli mai e Iesu Keriso, fai mai e atoa ai le mana. E atoa ai le mana o Iesu Keriso. Amen. So, o le agaga la po o le alofa tunoa o le Atua, le i le tagata le igoa ia Iesu Keriso. Amen. O ia lea lea le galue ma le toe, a e toe vaai nei foi la le tatou Salamo le tatou matamata i le afiafi nei, o lo o valaau ai Tavita, ua lava lou alofa tunoa. O lou alofa tunoa e ke laveai ai au, ma e faaola ai au. A o ai le talanoa i ai? O Iesu Keriso. O Iesu Keriso. O ai e laveai ia te oe, o ai e laveai ia te au? Tala a le Tusi Paia, ua lava lou alofa tunoa. Fai mai o lou vaivai e faaatoatoaina ai le mana, a o le mana lea, o le mana o ia Keriso Iesu. Lou aiga, o a le a se mea na e ke vaivai ai, o a mea lea e ke tausaili ai, o a mea ua e saili ai i le Atua. Fai mai le tala a le Tusi Paia, tala a Paulo, o le agaga lea o le Atua lea na faailoa ia Paulo, fai mai le agaga o le Atua, lava lou alofa tunoa. Afai na e te aafia i mai, afai o lea te i ai ni faafitauli, o le alofa tunoa o le Atua, a e vaivai, ona e malosi ai lea. A o lou malosi lea, e faaatoatoaina ai le mana o Iesu Keriso. Amen. Ia viia le Atua, ave sau talaga pati i lou Atua. O le, o le, o le, a o le mea lea, lea ua popoe ai Tavita ma atugalu ai Tavita. E le fia nofo ai, le manao e valaau ai, e valaau ai pe fai mai, toe foi mai, toe foi mai, toe liliu mai. Se i e laveai ia te au ma e faaola ia te au i lou alofa tunoa. Amen. E le fia nofo Tavita, pe le fia i ai Tavita i lalo o le toasā o le Atua. A o ai e i lalo o le toasā lea o le Atua? O ai e o lo o faapena ona i lalo o le toasā lea o le Atua? I le Roma le mataupu muamua o le fuaiupu 16, o tagata ia e i ai le toasā o le Atua pe e mafai ona i lalo i latou i le toasā o le Atua, o tagata amio le matatau ma amio leaga, amio le tonu. Ai so kaimi o faitau lea na faatopetope atu mataupu ona o le taimi. Amen. Roma e 2 fuaiupu e 5, o tagata e loto maa ma le salamo. Amen. Stubborn. Ma le ma le ma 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 le le ma le disobedience. O tagata loko maa ma tagata e le salamo. Roma 12 fuaiupu 19, o tagata e tagata tauimasui. O i latou ia, le i lalo o le toasā o le Atua. Ioane 3, Ioane 3 fuaiupu e 36. O i latou ia i ai lalo, le i ai le toasā o le Atua. Afai e le ke maua i mea ia, so e need lou repent. E need lou faa, lou salamo ma e taliaina Iesu ma e liliu mai se i e mauaina le alofa tunoa o le Atua. Afai o lea ua tatalo Tavita ma tagi Tavita i le Atua e le fia nofo ai, ua ona lagonaina e le o se nofoaga lelei le nofoaga lea, pe a oo i na oo mai le faamasinoga tonu a le Atua ma le toasā o le Atua. So e need na e taumafai e fai nei sau filifiliga. Fai sau filifiliga lelei. I le Ioane e 3 fuaiupu e 36, fai mai, o e le faatuatua i le Alo, fai mai, o e faatuatua i le Alo, latou te mauaina le alofa tunoa, a o e le faatuatua i le Alo, latou te maua le toasā o le Atua e faavavau. O le a le toasā o le Atua e faavavau? O le afi e faavavau, Seoli ma le afi e faavavau. Efeso e 5 fuaiupu e 6, o te i sue atu le tatou fuaiupu lea. Efeso e 5 fuaiupu e 6. O le faaseina i upu faatau, o e faaseina i upu faatauvaa ma faalogotatā, Roma, Efeso, Korinito, Kalatia, Efeso. Efeso e 5 fuaiupu e 6. Efeso e 5 fuaiupu e 6 e faapea lona faitauina. Aua ne i faaseina outou e se tasi i upu faatauvaa, auā o mea ia e oo mai ai le toasā o le Atua i e faalogotatā. Fai mai, aua ne i faaseseina outou e se tasi i upu faatauvaa, auā o mea ia e oo mai ai le toasā o le Atua i e faalogotatā. E faalogotatā, o tagata faalogotatā po o tagata disobedience, a o le mafuaaga o lea talanoa ai le tusi lea, mo kaka foi ngale, mo empty words, mo kaka, mo upu foi ngale e leai se uiga, e le uiga. Kako ke talanoa ai e leai se uiga, fai mai, o ni faaseseina ai outou. Lea ua tele, ua tele, o tele o tatou, le isi foi lea e fesoasoani mo i tatou, o le tele o taimi, tatou te joke ai i afioga a le Atua. Amen. Ua tatou joke ai i afioga paia a le Atua o se mea malie ae le uiga. Ua aveese ai se uiga o afioga a le Atua. A o le mea lea lea fai mai, mai, mai Paulo. Fai mai, aua, aua ne i faaseseina outou e se tasi i upu faatauvaa, auā o mea ia e oo mai ai le toasa o le Atua. A faapalagi o le upu faatauvaa na e faaaoga mai mo empty words, o upu e leai ni uiga, o upu e le aoga, o upu e le atiae ai. Amen. Isi foi ngā mea tatou te fiafia e tatou te faalogologo ai mo jokes. O jokes e le aoga, aga o kākou, tatou te fiafia mo jokes valea. Amen. Glory. Ae tatou te fiafia ma tatou talie ai, ae le aoga i lou soifua, e le aoga i lou ola. Ae fai mai, tatou talatalanoa i mea e atiae ai, ma mea tatou te ola ai. Ae fai mai, aua ne i tou talanoa i mea ngā. Upu faatauvaa, o mea e leai se uiga, o upu e le uiga le gata foi lea, e upu e o, empty. A mai se mea e leai se mea i totonu, o le a lona aoga? Nothing, e le aoga. Amen. E faapena uma le tala a le tagata, la e alu atu lana talanoa, ae e leai se aoga mo oe. Fai mai, aua te faalogologo, e le aoga le mea na. Leaga o lou faalogologo i upu na e le aoga ma sese, e faaseseina ai oe. Amen. A o le mea e oo ai, e oo ai le toasa o le Atua. Te faaeteete foi tatou mo tatou talanoa i upu e leai se uiga pe e uiga lasi e momoli, e taumafai e aveese mai ai afioga a le Atua. Amen. E i ai le aoaoga Uesele e masani ai lava le Ekalesia Metotisi, i Tulafono a Sione Uesele, e i ai ona e se aoaoga e faapea a Sione Uesele, aua le talanoa vale, aua le talanoa vale. O le isi ngā aoaoga, o le taua ai foi i tagata Metotisi, le aoaoga, le isi aoaoga lea Iesu, a Sione Uesele. Fai mai, aua le talanoa vale. O le a le uiga o le upu aua le talanoa vale? A leai se aoga o le mea lea e te lua talanoa ai, tuu. Amen. E maumau le taimi e te lua talanoa ai mea ia, ae lea, a le aoga, it's better leave it. Tuu. Mea ngā tau o le talanoa vale. E leai se mea, e le atiae ai oe, e le atiae, e le ola ai oe, e le ola ai au. A o le a le mea fai mai? A o le toasa o le Atua, e oo i luga o le mea lea. Amen. So e faaeteete foi la tatou i upu faatauvaa, i upu tauemu, o upu e le uiga, o jokes, jokes leaga, o jokes foi ua tatou faaaogaina, afioga a le Atua tatou te, e tatou te jokes ai, ae e uiga lua pe e le o i ai i totonu lea le faamaoni o le afioga a le Atua. Amen. Ia viia le Atua i lenei afiafi. Tatou polokalame lena ma tatou feau lena i lenei afiafi. O le alofa tunoa o le Atua, o Iesu Keriso, o le ata o Iesu Keriso, lea e valaau ai Tavita i le Atua. Faamolemole, toe foi mai. Malie e toe foi mai. Toe foi mai e se i e laveai ia te au, ma e faaola ia te au i lou alofa tunoa. Ae fai mai upu a Paulo, le Atua i le agaga o le Atua ia Paulo, ua lava lou alofa tunoa e te ola ai. Auā a e vaivai, a o le alofa tunoa na te faaatoatoaina ai lou vaivai e ala iā Iesu Keriso. Amen. Le alofa tunoa lea le manao ai le tatou polokalame i le afiafi lenei. Ia tatou i ai i lalo o le alofa tunoa o le Atua o a, e ala iā Iesu Keriso, auā o ia lea na maliu faalavaau, ofoina lona soifua se i toe laga mai le tagata agasala, le mea sa tatou nonofo ai le toasa o le Atua, ua tatou le i ai la le faafanoga ma le toasa o le Atua, a ua tatou i ai i lalo o le alofa tunoa o le Atua. O le alofa tunoa lea o le Atua, afai tatou te nonofo ai le alofa tu lalo o le alofa tunoa lea, ma lo tatou tautinoga pei o tala a Ioane e tou fai mai, o i latou e tautino o Iesu Keriso o le Alo, na te avatu ai le ola. Amen. Ae a le tautino e leai se ola, e le o Iesu Keriso, fai mai o la o tagata ia, latou te i ai i lalo o le toasa o le Atua. So o lou tautinoa la, o lou tautinoina la o Iesu Keriso o ia o le Alo o le Atua, o lo o i ai tatou i lalo o le alofa tunoa o le Atua, o le ola. Amen. Ae ua la tatou le i lalo o le toasa o le Atua. Remember, e i ai le mea e tau o le toasa o le Atua. E i ai le mea e tau o le toasa o le Atua. O le toasa o le Atua i le iuga o mea ina ua e ina ua maea pe ua muta lau manava, Ae e taoto le tuugamau, lea fai mai ai Ioane, ia Tavita, o ai se manatu ia te oe i le tuugamau? O ai foi se vivii ia te oe mai le tuugamau? Mai leai se isi. E leai se isi e mafai ona toe fai se filifiliga. O le taimi nei, e fai ai lau filifiliga. E talia ai Iesu ma e faamoemoe ai ia Iesu Keriso, auā o ia tatou te maua ai le ola. Le igoa o tatou polokalame o Iesu Keriso, o ia o le faamalologa. O le a se avega o a uma lava faafitauli o lo o faapena ona e tauaveina ma ou tauaveina, o se mai, o se tiga, o se manaoga foi, na o Iesu lava le tali. O Iesu o ia o le faamalologa. Na te faamaloloina mea uma, le gata o oe, o lou aiga, faafitauli i totonu o le siosiomaga o lo o e nofo ai, talitonu ma faatuatua i le alofa tunoa o le tatou Atua. Pai atu, pai ane, pai ifo lou agaga o lo matou Atua, i lenei afiafi a o matou i ai i au Afioga Paia. Faamalamalamaina, faagaganaina, faailoaina au Afioga ia matou i ai i lalo o lou alofa tunoa. Faamolemole, matou te le fia i ai, pei ona tagi o Tavita e le fia i ai le toasa o le Atua, faamolemole. E faapena foi lo matou manaoga, matou te le fia i ai i le toasa o oe lo matou Tama. Auā ua matou iloa o au Afioga Paia fai mai, e sola telenoa ai le toa, ae faapea ifo ai fafine ma fuli maia, maugae ma fuli maia. E leai lava se tasi e tu i lea aso, fai mai o le aso o tala a Amosa, o le aso o pogisā, le aso o le Alii. Ia faapena Tama. Ia matou taliaina oe. Ia matou i ai i lou alofa tunoa, matou te maua ai le ola e faavavau e ala iā Iesu Keriso. Pai atu, pai ane, pai ifo lau Afioga i o matou loto, e fai ai a matou filifiliga tonu ma matou filifiliga lelei, ina ia matou maua pea ma matou nonofo pea i lalo o lou alofa tunoa. Viia o Iesu. Amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen.